La, mi sava fé ariko manz tout avèk krevèt du Mozambique ke Alex Tanzama la done amoin. É li travay laba, Armement des Mascareignes. Big up azot laba, Armement des Mascareignes. Alex Tanzama, thank you very much. Mi koné pa si lé bon, si ma di mon bon anglé. Thank you very much, very much. Ah la la. Bon, mi mont azot ke lé krevèt de Mozambique, lé konmsa, lé tigré, é lé prop, lé nétoiyé, tout. La fine lavé tout, fine fé. É apré, mi sa anshèn, mi sa mélanz avèk sa. Fé marié lé dé avèk krevèt du Mozambique avèk ariko manz tout. Krishna, big up pou ariko manz tout. Yes, I. Ah bon. É sé dé zord, koné dan la kuizine koman i lé. Apré, konm dab, in, lé bann zépis, néna lay, zinzanm, voilà. É apré, mi nora sa, in pé viting shinoi. Anou, Ali la mont amoin koman i sèrv sa. Mi té koné pa ditou koman té marmay. Ali la mont amoin sa. Apré, parèy, siav. Shinoi, siav. Lé Shinoi i èm bien sèrv sa. Big up azot. Apré, in ti grin de sèl. Normalman, pa bezoin mèt de sèl, mé i koné, fé in ti zès. É zoignon. Oignon. Tout sinpleman. Voilà. Mi mèt shof mon marmit. Mèt in pé de luil. Mi shof le ti karay, mèt in ti pé de luil. La. Mi sa larg lé zariko manz tout dedan, mi lès shof ankor in pé. La. É ke mi présiz azot ke j'ai pas de feu de dragon, feu de chinois. Moin, pou linstan, mi néna in fé normal. É mi fé avèk. É mi sa larg lé zariko manz tout dedan. Alor, lé zariko manz tout la, zariko manz tout, sé Annick la nétoiyé. Marie-Annick, mon madam. Sa, moin la mèm, in, mi voi pa li, mé apré, mi remèrsi Krishna pou lé zariko manz tout. É mi tourn ali, gardé. Bon, kan li gingn de luil, kan li gingn de luil, kan la fé gingn de luil, li gingn la shalèr, li shanz koulèr. É tu vois ? Bien zoli. Sa la pa bezoin tro, tro, tro fé kui sa. 10 degré. Tu vois ? Ariko manz tout. Krishna ! Krishna ! Koman i lé, Krishna ? Big up out fami, madam, tout, in. Ah bon. Voilà. La, mi sa rézèrv ali. La, mi rézèrv ali. La, mi rézèrv ali dan in bol. Le trin lé la. Il est beau, hein ? Ouais. Là, je vais mettre les oignons. Mèt in ti pé d'luil la, hein. Mèt les oignons. Les oignons à chaudé. On a mis tout comme, hein. Voilà. Mèt dé ti kou dan luil sho. É la, mi tir ali. Mi tir ali la. Avèk lé zariko manz tout. É mintnan, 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 krevèt tigré de Mozambique, qui a été donné par Mister Alex Tanzama. Je le remercie beaucoup. Et tu vois, les crevettes vont changer de couleur. Voilà. C'est une bonne crevette, elle est belle. Cette couleur va aller très, très bien avec les haricots manz tout. Zot i voi sa. Zot i voi le truc là. Hé, hé. É, atèr la, la, atèr la, sé pa koshmar an kuizine, gard, in. Atèr la, sé teknik. Teknik di kuizinié. Ah bon. Alors, je précise que moi, quand je fais de la cuisine, je invente rien, je copie sur les gens, je regarde les gens faire et puis j'essaie de faire pareil. Et alors, si sa i fé parèy, bon, c'est un truc de technique. Il faut avoir le cerveau. Après, il faut avoir la main, il faut avoir tout ça. Quand tout ça c'est réuni là, ben, il donne des bons trucs. Voilà, maintenant, je vais mettre les ingrédients. Je vais mettre les ingrédients qu'il faut dans les crevettes. Alors, je mets un peu de vetsin, comme on fait. Un peu de vetsin. Un peu de siav. In ti grin de sèl pou séri la boush. Je mets le lay, le lay. Je mets du l'ail et gingembre. Voilà. É mi touy ali. Mi touy ali. Alors, tu vois ça. C'est pas plus difficile que ça. Tellement trop facile que zot, mèm zot, zot i gingn fé. Tout le monde i gingn fé. Voilà. Mi larg in ti pé sos, ma fé avèk de lo, ji, de lo avèk la poud maniok. Konmsa, lo in ti pé konsistan. Ah, tout sa andan la, ma mélanz andan la. In ti pé, bien. Là, je mets le truc. Mélanz in pé. É voilà, lo tan li gingn son afèr. Li sa son koulèr, li sa épési, li sa lé zoli. Voilà. Mi lès ali travay in pé, é lo tan li travay in pé, mi sa bèz in ti mizik si la batri touzour. Krevèt tigré, ouais. In ti soté lé bon. In ti soté lé bon. In ti soté lé bon. Soté sevrèt avèk zariko manz. Ouais, big up Kanal Austral. Kanal Austral lé dan la plas. Koul sa, sa. Alor la, apré lintèrmèd mizikal, in ti tour koté lo fourno. Mi rogard lé krevèt an trin de fèr son ti vantar dan la sos ke lé an trin de mizoté. Ladan, nana la poud maniok, nana siav, viting, ti grin sèl, lay, zinzanm. Mi lès li sanz koulèr. Kan li sra fine bien sanz koulèr, mi larg lé zariko manz tout avèk lé zoignon dedan. É voilà. Ou voi koman sa la ? Mi ésplik pa zot. Mi ésplik pa zot. Mi ésplik pa zot kan i manz sa. Je vous explique pas, quand c'est fait, c'est bon. Et vous, qui comprenez pas trop le créole réunionnais, je dis en français expressément parce qu'il y a des gens qui parlent pas créole qui disent, « Eh, je comprends pas, qu'est-ce que tu dis ? » Bon, voilà, mé sa mi fé konprann azot. Je vous fais comprendre que la cuisine réunionnaise est mélangée. Il y a plein de trucs ici à faire, à pouvoir déguster, à être bon. Et comme quand vous suivez Kanal Austral, ben, c'est toujours magistral. Et voilà, comme dit Sivadji, ben voilà, voilà, ben voilà. Ah bon. Alor, zafèr, tann afèr dousman. É lé zafèr la, prèsk lé kui la, lé bon, la, rogard. Néna in so sistèm. Voilà. Sa, azout, je vais ajouter, koman, lé zariko manshot avèk lé zoignon dedan. Ke la été shodé talèr. Ke la été shodé talèr, la, tu vois. Voilà, on va faire. Voilà. I mélanz. Je mélange. Et c'est bon. Et voilà. La-dsi, mi di azot bon apéti, lé tro gayar. É, Mami Charlette, big up aou, bon, oubli di aou. É avèk lézot pèrsone, big up azot tout, lékip Kanal Austral é tout. É osi, kosa mi sa di, moin la ? Ouais, si zot i rod bann ti krevèt koman la. Si zot i rod bann krevèt, si zot i rod bann krevèt tigré koman la. Apèl Alix Tanjama Pro. Ali i vann sa. É lo zafèr lé bon. Ah bon. I apèl sa krevèt di Mozanbik. Lé tigré. É voilà, é bon apéti zot tout. Big up Kanal Austral, sat i èm Kanal Austral, i gard Kanal Austral, sat i èm pa Kanal Austral, zot va èm Kanal Austral. É kan zot va èm Kanal Austral, zamé zot va kit Kanal Austral. Big up Kanal Austral, Kanal Austral, magistral, é nou retrouv. Ah bon.